Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. Enn parmi bann maladi ki finn afekte boukou bann mizilman de nos jours, se pese de bann gouverner. E kan nou pe koz konsernan bann gouverner, nou pe fer referans a bann ki ena lotorite parmi bann mizilman, par exanp, bann lerwa, bann prins, bann minis, bann prezidan, e ainsi de suite. Alor, ena mizilman, li, so problem, prins intel so pese, lerwa intel so erer, gaf ki tel minis finn fer, se samem, koumadir, inn vinn so dawa. Samem so ibadet, samem so zikr. Koumadir, si enn zour li pa koz konsernan pese de bann gouverner, li pa pou konpran. Alor, pou trouv li, gramatin tanto, vire tourne, pese intel, pese intel, pese intel, ziska dan so khoutba, dan so kozri, dan so leson. Alor, vire tourne, mem zafer, pese lerwa, erer prins, et cetera. Ziska bann video, bann post, bann lartik ki li pou mete, li pou propaze, mem zafer, pese de bann gouverner mizilman. Alor, nou pou esey gete enn tipe azordi, kouma Lislam finn ansegn nou pou azir fas a pese de bann gouverner mizilman, eski fason ki sa bann mizilman la pe konport zot anver sa bann pese la, li korek oubien non? Alor, premie kiksoz ki nou tou nou bizin konpran e nou tou nou dakor lor la, se ki tou dimoun fer pese. Tou dimoun fer pese. Kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, tou zanfan Adam fer pese, e li dir fer pese an kantite. Li dir, me meyer parmi bann ki fer pese, se bann ki fer tawba. Alor, pese, se pa enn kiksoz ki li rezerve pou zis enn kategori de bann dimoun, oubien selwi ki li ena enn tigit mem rises, li ki fer pese, selwi ki pena, li ena boukou rises, li pa fer pese. Me pese, tou seki apel zanfan Adam, obligatwarman, li bizin fer pese. Alor, li enn prins, li enn lerwa, li enn prezidan, li enn gouverner, ninport ki stati li ena dan lasosiete, li bizin fer pese, sa, nou tou nou dakor avek sa. Okontrer, nou pou dir, selwi ki li ena lotorite e li ena rises, li pli kapav fer pli boukou pese ki selwi ki pena lotorite e li pena sa kantite rises la. Malerezman, nou trouv ki mazorite parmi bann ki zot problem se pese de bann gouverner, zot malonet. Zot malonet ki fer, kan nou, nou dir pese de bann gouverner, se tou gouverner, se tou prezidan, se tou lerwa. Me zot, pou zot, koumadir, pese, zis dan Larabi Saoudit ki ena pese. Zis lerwa saoudien ki fer pese, zis prins arab ki fer pese, lezot pei, lezot bann plas kot ena bann gouverner mizilman, alor pou zot, koumadir, zot pa trouve, oubien sa bann pese ki bann la pe fer laba la, li pa grav. Li pa grav. Alor, kan zot pe trouv selman seki ena dan Larabi, san ki nou pe zistifie erer ou pese ki sertin pe fer, sa pe montre nou ki anverite, zot problem, se pa reelman pese de sa bann gouverner la. Sinon, kan enn lot gouverner pe fer mem pese, zot ti pe bizin sote pile, parey. Me zot problem, ofe, se ki zot malad avek din ki pe pratike dan Larabi Saoudit, avek akida ki ena dan Larabi Saoudit. Me malgre tousala, seki inportan pou nou konpran, a okenn moman Lislam pa'nn ansegn nou swiv pese oubien swiv erer kikenn. Si bann sahaba, bann meyer dimoun ki finn viv apre Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou pa gagn drwa swiv zot dan zot bann erer, bann oulama, bann ki finn fer gran zefor pou aprann sa din la, pou propaz sa din la, si zot pe fer erer, nou pa gagn drwa swiv zot dan zot bann erer, be lerwa, prins, prezidan, pena dout ki sa, nou pli pa gagn drwa swiv bann la dan zot erer. Me la osi ena, li pou prezant li koumadir, sa bann lerwa, sa bann gouverner la, pe fors bann dimoun pou vinn fer pese. Pe trap zot, pe ris zot lame devan zot lakaz, vini nou al sante, vini nou al danse. Oubien, si to pa fer tel pese, nou pou touy twa. Bann la zot prezant li dan sa fason la. Par exanp, ena, li pe sote, pile avek konser mizikal, seki ena dan Larabi Saoudit. Me li posib ki limem, sa mem pese ki li pa pe dakor Larabi pe fer, limem li pe fer sa dan so pei. Limem, li pe fer sa dan so pei, oubien li dakor avek sa kiksoz la. Lakoz sa nou pe dir zot malonet. Lakoz sa, nou dir zot malonet. Kan nou pou get dan lagazet Al-Ikhwan al-Muslimun, lane 1373 Hijri, nimero 11, bann la zot finn konsider sertin bann lamizik permisib. Okontrer, zot inn ariv ziska enn tel pwin, zot inn ekrir enn lartik dan sa lagazet la avek tit Lamizik Islamik. Lamizik Islamik. E Yusuf Al-Qaradawi, li dir dan so liv Al-Halal e Al-Haram, pena problem si ena lamizik ki pa eksitan ansam avek sa kalite sante la. Sa se, bann la zot bann oulama, zot dakor avek sa kiksoz la, me kifer zot pe sote pile kan ena sa kiksoz la laba? Se nou ki pa dakor avek sa kiksoz la. Sinon, Al-Qaradawi, alor li ena enn lot liv ankor, nou konn fiqh swalat, ibadat, lezafer, li fiqh lamizik a la limier de Koran e Sunna. Ki pou al explike ladan? E koumsa mem, li dir, li kontan ekout sante de Umm Kulthum. Setadir, ti ena enn santez, ti apel Umm Kulthum, li ti kontan ekout so bann sante. Alor sa se, me zot dir, mem zot bann oulama mem dakor avek sa kiksoz la, me kifer zot pe ankoler dan enn fason kan ena sa mem kiksoz la dan laradio? Okontrer, zot ti pe kontan. Alor sa pe montre zot malonette. Alor nou konn, nou stand, antan ki bann salafi, ki nou stand anver lamizik, anver sante. Pena, pou nou pena seki halal. Sante, ki li swa arab, ki li swa ourdou, ki li swa ninport ki zafer, li res haram pou nou. Lamizik, ki li swa seki Qaradawi inn definir, oubien seki li pa'nn definir, pou nou, tou sa bann kiksoz la, se bann kiksoz ki li haram. Alor se pa nou size azordi. E koumsa mem, bann la, zot mem ki ti inport santer Zain Bhika pou vinn sante dan Moris lane 2012. E apre zot ti amenn santer rap. Me zot pe deza dakor avek sa bann kiksoz la. Zot oulama dakor avek sante, zot inn amenn santer pou sante. Alor kifer aster zot pe sote pile kan laba ena? Alor kouma nou dir, zot problem se pa pese de sa bann gouverner la, me zot ena enn lot kiksoz ki zot pe kasiet andan zot. Koumsa mem, nou pran enn lot lexanp pou zot konpran. Konsernan sinema, we, ena sinema Larabi, ena tel kiksoz, tel zafer. Al-Qaradawi, li dir, madam partisip dan drama, sa se enn kiksoz esansiel ki obligatwar. Pa pe koz misie la. Madam vinn partisip dan drama, drama se sa mem ki ete, pou al fer fim, pou al fer sinema. Dir sa se enn kiksoz ki obligatwar, pena problem ladan pou li. E Bonnet Rouge, kouma nou konn li, li insit bann dimoun al get, sipa seri tirk, sipa ki kouma apele. Al gete, li dir bann zenn, al gete, mwa mo dir zot, al gete, zot pou tir leson ladan. Zot pou tir leson ladan. Alor get sa bann kalite dimoun la, zot mem zot dakor avek sa. E petet, li pa pe dakor ena sinema dan Larabi Saoudit. Petet dan so lakaz, ena enn pli bel sinema ankor. Dan so lakaz, petet ena enn pli bel sinema. Alor, sa se zis enn malonette de zot par. Nou pran enn lot lexanp. Kan Larabi ti tir enn lalwa ki pa neseser enn madam ena mahram pou li gagn viza pou vinn fer oumra. We, get sa, aster lalwa pe sanze tel zafer. Sa bann dimoun la mem, kan zot madam pe al Lasinn, pe al fer biznes, li al san mahram. Apre li kriye, be Larabi pe tir soz. La li pe lev ar Larabi, pa pe bizin mahram pou al fer oumra. Koumsa mem, so tifi pou al aprann, sipa dan Lerop, alor, personn pa'nn akonpagn li, pa enn problem. Kan Larabi fer enn zafer, la li koumans sote pile. Alor, sa se sertin bann lexanp, koumsa ena ankor lexanp, kouma se bann dimoun ki malonet. Alor, de pwa, de mezir. Nou, nou dir ninport kisannla, si li pe fer enn pese, li pe fer enn erer, nou dir se enn pese, se enn erer, malgre li kapav pli gran alim ki exist dan sa lemond la. Sa se nou stand. Me bann la, zot swazire kan li dan zot kan, oubien zot dakor avek sa, alor zot kasiet li, oubien kan zot alim inn dir, alor sa se kan zot pe pratik enn Islam ki anba lao. Alor nou retourn ver seki nou ti pe koze, se kouma nou sipoze reazir fas a pese de bann gouverner mizilman. Alor, ninport kisannla li fer pese. Lislam ki'nn ansegn nou, premierman, to frer pe fer enn pese, to'nn al kone ki li pe fer pese, to'nn al kone ki li pe fer pese, kasiet so pese, kasiet so pese. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn koz boukou bann hadith konsernan sa. Parmi bann hadith, li dir, selwi ki kasiet defo dan enn mizilman, li pe kasiet so pese, li pe kasiet so erer, Allah subhanahu wa ta'ala pou kasiet so defo le zour di Qiyama. Sa, Lislam inn ansegn nou. Alor, parey kouma, si nou al kone enn prins, enn lerwa, enn gouverner pe fer enn pese, ki nou sipoze fer? Nou sipoze pe kasiet so pese. Nou sipoze pe kasiet so pese. Ale, lot kiksoz, se nou pa al espionn enn dimoun pou kone ki pese li pe fer. Wala tajassasu. Napa espionn enn dimoun pou kone ki pese ki li pe fer. Alor, ki sertin zot fer, eski zot al espionn sertin bann gouverner pou kone? Allah subhanahu wa ta'ala pli kone, me lot kiksoz ki nou kone, kan to'nn kone enn gouverner pe fer tel pese, kasiet so pese. Nou tou ki la, nou kontan sa. Selwi ki li pe fer enn pese, eski li kontan? Eh, mo'nn fer enn pese. Be, fer piblisite, enn tel, to kone, li fer tel pese. Kisannla ti pou kontan sa? Personn pa ti pou kontan sa kiksoz la. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe ansegn nou, kasiet pese to frer, zour Qiyama, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou kasiet to pese. Me ena kan li deles lansegnman Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa pou kasiet pese so frer, li pou divilge pese so frer. Alor, lerla, kan finn ena sa maladi la dan li, li tom dan enn lot pese. Li tom dan enn lot pese. Ki pese? Li aret trouv so prop pese. Li aret trouv so prop pese. Parski ki fer? Gramatin tanto, li dan sa kiksoz la, so traka se pese gouverner. Ziska ki li aret pran kont limem. Ibn Abbas, radiyallahu anhu, li dir, si to pe oule fer mansion defo de to bann konpagnon, fer mansion de to prop defo. Gagn to traka, kifer to gagn traka lezot? Gagn to traka, kifer to gagn traka lezot? Ibn Sirin, rahimahullah, li dir, nou ti pe dir ki parmi bann dimoun, selwi ki fer pli boukou pese, se selwi ki pli angaze dan fer mansion pese de bann dimoun. Alor, get kouma enn dimoun, li, li pe panse, "E, mwa, mo gagn traka oummat mwa, gouverner mizilman pe fer tel pese, pa korek ditou." Alor, get ki arive, kan li koumans swadizan gagn traka oummat, li koumans fer pli boukou pese ki petet sa gouverner la limem li pe fer. E Aoun ibn Abdillah, li dir, mo panse ki pena personn ki angaze dan tir defo dimoun, exsepte ki li finn et distre de so prop defo. Alor, si enn mizilman, li reflesi limem, ki sa pou sanze, ki sa pou avans mwa, mo'nn kone tel gouverner pe fer tel pese. Pa sanz nanye. Li pa sanz nanye. E enn mizilman, li kone, mo ena pou al rann mo prop kont. Mo pa pou al rann kont lerwa, prins, prezidan, et cetera. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir, pena personn parmi zot, exsepte ki so Rab pou koz avek li san ki pou ena ki interpret ant li ek so Rab. Li pou get dan so kote drwat, li pa pou trouv exsepte bann bon aksion ki li, li'nn anvwaye. Pa bon aksion lezot ki pou vinn dan twa, seki twa to'nn fer, samem ki to pou bizin rann kont konsernan sa. E li dir, li pou get dan so kote gos, li pa pou trouv exsepte bann move aksion ki li finn anvwaye. Pa pou ena prins, lerwa, so move aksion ki pou dan to kont. Pou ena zis pou tomem, li dir, li pou get par devan li, li pa pou trouv exsepte lanfer anfas de so figir, alor per lanfer mem par lamwatie enn tam. Alor, enn mizilman ki intelizan, li pa pou kas latet avek sannla, kisannla ki pese li pe fer. Alor, nou pa tro lwin mem, kouma dir gouverner, petet so frer ki akote li la mem, li bizin pa kas latet, be ki pese okont, sof si li pou al konsey sa frer la. Alor, lerla, nou kapav dir li pou al konsey li. Me kouma nou kone sa bann la, zot, se enn maladi dan zot, zis divilge pese de bann gouverner mizilman. Alor, kan ena gramatin tanto pese tel gouverner, li pe trouve sa gro pese ki devan so lizie, toulezour li pe patouy ladan la, sa li pa trouve. So madam, so zanfan, dan tel pese, pe mal abiye, pe amenn move lavi, li deklar sourd, li deklar aveg. Pourtan, pese ki pe komet 5000, 6000 kilomet pli lwin de li, par bann ki pa sou so responsabilite, e li pena kapasite pou sanze, sannla li pe gagn traka. Ki kalite inbesil enn dimoun kapav inbesil? Seki to pe kapav sanze, se bann ki pre avek twa, se bann ki sou to responsabilite, se bann ki to pou kapav fer enn kiksoz pou to sanze. Alor, pran kont ki bann ki sou to responsabilite, se sa bann la ki to pou bizin rann kont. Alor, enn dimoun, li pa pe pran kont so fami, li pa pe pran kont so madam, li pa pe pran kont so zanfan, li pe pran kont bann ki pa pou al rann kont pou zot. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, sakenn parmi zot, li enn gardien, e li pou et kestione konsernan bann ki li gardien lor zot. Enn zom, li enn gardien lor lafami de so lakaz, li pou et kestione konsernan bann la. Bann ki dan ou lakaz, ou madam, ou bann zanfan, pran kont sa bann la. Ou pe trouv bann la pe fer sertenn pese, sertenn bann erer, sannla la, ou kapav konsey zot, ou kapav sanz kiksoz, ou fer zot arete avek sa bann pese la. Tandi ki seki 5000, 6000 kilomet lwin de ou, ki ou pou kapav fer? Sof si selwi li kapav demann enn tigit dwa. Alor, enn mizilman ki intelizan, se li kasiet pese de so frer. Li kasiet pese de so frer. Lot kiksoz, se, avan nou krwar dan enn informasion, se nou verifie informasion la avan. Nou verifie informasion la avan. Enn konsey, se nou donn zot, kan nou, par exanp, nou gagn enn video oubien enn foto, enn gouverner mizilman pe fer tel pese, pa pran lapenn mem pou al verifie, parski li pa konsern nou sa. Delete li, delete li, met li dan kwin. Delete li, met li dan kwin. Me alabaz, prinsip se ki ete, si nou pe gagn informasion, verifie sa informasion la avan. Kouma enn fwa, Abu Sa'id radiyallahu anhu, li dir Safwan, so madam, inn vinn raport avek Leprofet, e li ti kot nou. Setadir li pe vinn fer enn konplint avek Leprofet konsernan so misie. Alor, li dir, "O Mesaze d'Allah, sertennman mo misie, Safwan, li bat mwa kan mo fer swalat." Enn bon kiksoz, move kiksoz? Move kiksoz, personn pa pou dakor avek sa. Li ordonn mwa pou kas mo roza kan mo garde. Pa bon. Li pa fer swalat fajar exsepte kan soley inn fini leve. Si enn dimoun li zis tann sa, li dir, "Eh be Safwan, to pe mal fer, to pe fer erer." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li fer? Safwan ti kot li, demann li konsernan seki to madam inn dir la, ki to ena pou dir konsernan sa. Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pa lakoz enn madam inn vini, li pe fer konplint konsernan so misie, e petet ena fwa nou konn bann madam, li kapav zet enn de larm pou koumadir krwar li plis. Alor, li pa'nn krwar sa madam la deswit. Li'nn demann sa misie la, "Be ki to ena pou dir konsernan seki to madam finn dir?" Setadir, li'nn verifie informasion ki li finn gagne. Alor, sa se enn hadith ki li long. Inshallah, enn lot zour nou kapav fer enn explikasion konsernan sa. Alor, verifie informasion. Sirtou azordi, sa vites ki informasion traverse la, dan 2, 3 segonn, informasion sot enn kote lemond, li al lot kote lemond. E vites ki informasion traverse, bien souvan defwa, se bann rimer ki al pli vit, se bann fake news ki al pli vit, se bann mansonz ki propaze. Informasion ki vre la, petet li kapav al lanti, li kapav pa ale isi. Parski dimoun ki kiksoz ki zot kontan, li koumsa, Shaitan so travay, kiksoz ki ena lemosion ladan. Kiksoz ki, koumadir, pou kapav zwe avek lemosion dimoun. Sannla la ki, koumadir, li pou fer li al pli vit. Alor, nou donn enn lexanp. Dan Hajj, ena apepre 9 a 10 an de sela, kan nou pe al bat Jamarat oubien pe retourne, Bhaisan, so savat inn kase. Ki zafer inn kase? So savat. Li gagn mesaz depi Moris, so lipie inn kase. Right? Savedir, get ki vites informasion. Inn fini sot depi dan Makka, inn al Moris, inn fini retourne, kan inn retourne, inn retourn anba lao. Sa se enn lexanp. Koumsa, ena boukou lexanp kouma informasion, kan linn sorti, inn al tel plas, kan linn vini, linn fini sanze. Alor, verifie informasion, li bien inportan. E azordi, nou ena seki apel AI. AI, li pran seki fos, li fer vinn vre, li pran seki vre, li fer vinn fos. Li pran enn dimoun, kiksoz ki li pa'nn dir, li fer li dir. Kiksoz ki li'nn dir, li fer li pa dir. Koumsa. Alor, seki inn arive dan lemwa de Ramadan, zot pran Sudais, zot fer li koz konsernan bann parol ki li pa'nn dir, konsernan bann entertainment, bann lamizik, bann konser, seki ena, koumadir li pe montre, sa se bann kiksoz ki korek. Alor, enn mizilman, kan li pe gagn informasion, verifie to informasion avan ki premierman to krwar dan sa informasion la. Alor, kouma nou dir konsey, nou pe gagn enn video, nou pe gagn informasion, nou pe gagn foto konsernan pese enn gouverner, delete li, met li dan poubel, pa kas latet avek sa, parski li pa konsern nou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, seki form parti bote de Lislam, d'enn dimoun, seki li deles kiksoz ki pa konsern li. Pa konsern twa sa. So pese sa, to pa pou kapav fer nanye, alor met li dan poubel. Alor, fer koumadir nou resi verifie informasion la. Alor, ki nou bizin fer? Nou resi verifie, gouverner tel, gouverner mizilman, li'nn fer tel pese. E nou pran foto la, nou pran video la, nou koumans share, nou koumans avoy tou dimoun, nou koumans propaz so pese, nou koumans met status. Sa se enn lot pese ki enn dimoun li tonbe kan li pe galoup deryer pese de bann gouverner. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, selwi ki invit ver legarman, selwi ki invit ver lemal, selwi ki invit ver kiksoz ki move, li gagn mem pese de bann ki swiv li, san ki bann ki finn swiv li, zot pese diminie. Alor, selwi ki li, li'nn trouv gouverner entel, li'nn fer tel pese. Ki li fer? Ey, get to lerwa entel la, ta pe fer tel pese. Right? Ki li pe fer la? Li pe montre tou dimoun pese ki tel lerwa pe fer. An dot mo, ki li pe fer? Li pe propaz pese de so frer mizilman. Kan li pe propaz pese de so frer mizilman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki pe dir, to pe invit enn dimoun ver vinn get pese. Oubien, get dan lahabi, madam indesan pe sante, pe danse. To pe invit dimoun pou get madam indesan sante, danse. Alor, pese ki bann la pe gagne, to osi to pe gagn mem kantite pese lor to latet. Alor, parey kouma enn dimoun, si li invit ver lebien, li pou gagn sawab lor latet tou bann ki finn pratik sa lebien la, san ki pou bann la diminie, koumsa mem, selwi ki li pe propaz enn lemal, li pe invit ver enn pese, oubien li pe divilge pese de so bann frer, pou ki bann la osi zot get sa pese la, sa dimoun la, li osi, li pou gagn mem kantite pese de bann ki swa zot pe tir plezir dan get pese de zot frer, oubien zot mem zot pe tante pou al fer sa pese la. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Bann ki zot kontan al-fahisha, zot kontan zina propaze parmi bann ki finn amenn iman. Alor, ena ki li kontan sa, li kontan propaz pese parmi bann mizilman, li dir pou ena enn pinision douloure pou bann la dan dunya e dan axira. Allah subhanahu wa ta'ala li kone e zot, zot napa kone. Alor, ena san ki li realize, kan li pe propaz pese de bann gouverner, li finn tom dan enn lot pese grav par propaz sa pese la. E Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou kone, selwi ki li fer sa, alor ena enn pinision douloure pou li dan dunya e dan axira. E de la mem fason, parey kouma nou ena sawab jariya, kone ki nou ena pese jariya osi. Ou'nn fini mor, ou'nn fini anter ou anba later, sa video ki ou ti post lor ou account, ou finn propaz pese gouverner entel, apre sink bann ane, 10 bann ane, dimoun pe get sa video la, ou pe ankor gagn pese. Sa foto ki ou finn share la, dimoun pe ankor pe share sa, oubien dimoun li trouv sa pese la, li osi li koumans al met sa pese la an pratik, kone ki ou pe kontign gagn pese apre ou lamor. Alor, se enn kiksoz ki enn dimoun, kan li finn rant dan sa maladi vey pese de bann gouverner, li tom dan enn pese, li sap dan sa pese la, li tom dan lot pese, e dan enn pese, li ouver laport bann lezot pese ankor. Alor, enn lot pese ankor, ki enn dimoun li tom ladan, kan li koumans vey pese de bann gouverner, li koumans fer ribat. Li koumans fer ribat. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, eski zot kone ki ete ribat? Bann sahaba dir, Allah subhanahu wa ta'ala e so mesaze pli kone. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, se ki to fer mansion de to frer par enn kiksoz ki li pa kontan. Setadir, dan so labsans, lerwa la pa la, li, ey, lerwa entel, linn fer tel pese. Prins entel, linn fer tel pese. Li pa la, ki nou'nn fer? Nou'nn koz so koze enn kiksoz ki li pa ti kontan. Eski si li ti pou la devan nou la, li ti pou kontan kan li ti pou dir sa kiksoz la? Li pa ti pou kontan. Alor, samem Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pe dir, to fer mansion de to frer par enn kiksoz ki li pa kontan, setadir dan so labsans. Alor, ribat, enn dimoun, kan li finn tom dan sa pese la, vey pese de bann gouverner, so lavi limem li pou ranpli avek ribat. Li pou fer ribat de bann gouverner mizilman, e sa se enn pese ki li bien grav. Ribat, se enn gran pese. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Wa la yaghtab ba'dukum ba'da. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuhu wattaqullaha innallaha tawwabur rahim." Ki enn group parmi zot, li pa fer ribat dan lot group? Eski kikenn li ti pou kontan li manz laser de so frer ki finn mor? Allah subhanahu wa ta'ala, li pe dekrir sa pese ki apel ribat la, koumadir to pe manz depi kadav de to frer. To frer fini mor, to pe pran so laser, to pe manze. Ki kalite repignan, ki kalite degoutan, se enn pese ki li degoutan. E koumsa mem, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, kan mo ti al Mi'raj, mo finn pas kot enn group dimoun ki zot zong ti an kwiv, e zot ti pe grif zot figir e zot lapwatrinn avek zot zong. Alor mo finn demande, ki bann sa, o Jibril? Alor li finn reponn, se bann ki ti pe manz laser bann dimoun e ti pe atak zot loner. Selwi ki so problem se pese de bann gouverner, li pou fer ribat de sa bann gouverner la, e li pou atak loner de sa bann gouverner la, so pinision li pou koumans dan kabar mem. E Sheikh Uthaymin rahimahullah, li dir, seki drol, sertin bann dimoun zot abstenir pou koz konsernan defo bann dimoun. E sa mem tit ki nou'nn gagne, mistake hunter, oubien nou fer ribat bann dimoun kan nou pe refit bann egare zot legarman, alor zot dir, get, nou pe fer ribat, malgre ki sa se enn travay ki tou bann oulama zot inn dakor, zot inn fer, refit legarman de bann egare. Alor zot, zot dir, non, nou pa dakor avek sa. Se enn form de ribat. Answit, lerla, kan zot al koz konsernan bann gouverner mizilman, la li vinn enn kiksoz ki halal. Sheikh Uthaymin rahimahullah, li dir, seki drol, sertin bann dimoun, zot abstenir pou koz konsernan defo de bann dimoun. Me kan il s'agit de bann gouverner mizilman, sa bann gouverner la, zot defo vinn dou pou zot. Koumadir, enn kiksoz ki bon pou zot manze sa. Alor, sa se larealite. Sheikh Uthaymin rahimahullah, li pe fer nou kone. Ena ki li, li pa dakor. E lakoz sa, depi koumansman, nou pe dir zot malonet. Zot malonet, bizin pa fer ribat. Malgre li enn egare, selman pese ki gouverner pe fer, sannla la li gagn drwa, sannla la li gagn drwa fer. Alor, pena dout, sa se enn pese ankor ki enn dimoun li tom ladan. Alor, nou'nn fini sot dan enn pese, li pa'nn kasiet so frer so pese, li deza pe fer enn pese. Li pe propaz pese de so frer, li deza pe fer enn lot pese. Li pe fer ribat pese, li pe fer ribat de bann gouverner, enn lot pese ankor. Aster ena ki zot met bann tas, zot met bann fos akizasion lor bann gouverner mizilman, swadizan li'nn fer tel kiksoz. Alor, dan hadith ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pe koz konsernan ribat, li dir, si ena li dan li, setadir sa kiksoz ki to finn koz konsernan to frer la, to'nn koz sa dan so labsans, li dir, seki to pe dir, to finn fer, sertennman fer so ribat. Sa mem ki apel ribat. To frer, li enn dimoun, par exanp, li ena tel defo dan li, li absan, to dir, ey, entel, li koumsa. Vremem li koumsa. Selman, dan so labsans, kan to'nn dir sa kiksoz la, li vinn enn form de ribat. Li vinn enn form de ribat. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, lerla li kontigne, li dir, si pena dan li seki to pe dir, to finn sertennman met enn tas lor li. Seki to'nn dir la, pena sa dan li, par exanp, to frer, li pena sa kalite la dan li. Donk, entel, li koumsa li. Me anverite, li pa koumsa. To'nn met enn tas lor li, e sa, li boukou pli grav ki, koumadir, to'nn koz manti lor li. Mansonz, li enn nivo, met enn tas lor enn dimoun, se enn nivo pli ot ki mansonz. Alor, sirtou azordi avek bann rezo sosio, konbien bann fos nouvel sirkile, e kouma nou dir, bann fos nouvel, li sirkil boukou pli vit. Alor, premierman, li pou enn pese lor noumem si nou pe propaz nouvel konsernan nou frer, konsernan nou ser, si li enn nouvel ki vre, li pe fer pese. Nou ki nou fer, nou pe divilge, nou pe propaz so pese. Li deziem pese de nou par, parski Lislam inn ansegn nou kasiet pese, kasiet defo de nou frer. Dezieman, si li enn foste, si enn informasion ki fos, se enn tas ki nou finn met lor li e nou pou gagn ankor pese kan nou finn krwar dan sa kiksoz la e nou pe propaz sa mansonz la. Ena dimoun, li pa verifie li. Zis kouma li tande, li tann enn fraz, ena 10 mo ladan, li tann zis de mo, li fini koumans propaze. Li get enn video, li get zis 2 segonn ladan, li fini avoy sa tou so bann kontak. Li get enn foto, li fini met sa so status, san li pran kont. Sitan dimoun azordi kontan sa bann kiksoz la. Donk, ekout ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe dir nou konsernan met tas konsernan lor nou frer, li dir, selwi ki dir apropo enn moumin seki pena dan li. To'nn dir konsernan sa gouverner mizilman la, li koumsa, li fer tel pese, li dan tel bann vis. Me selman pena sa dan li, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir sa dimoun la, li pou et reteni dan radratul khabal ziska ki li vinn avek enn semin sorti depi seki li finn dir. Radratul khabal, bann oulama zot dir, se dipi oubien transpirasion bann abitan lanfer. Alor par sa, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pe montre nou kouma degoutan, li degoutan sa pese la, kan pinision ki Allah subhanahu wa ta'ala pou swazir pou li, se enn kiksoz ki degoutan mem. Setadir enn pese ki degoutan, Allah subhanahu wa ta'ala pini li par enn pinision ki degoutan mem. Alor, parmi sertin bann lexanp, zis pou nou konpran, tas ki zot mete lor bann gouverner, enn lepok, zot ti pe dir, lerwa Larabi, li kasiet divin anba so lili. Li kasiet divin anba so lili. Si enn dimoun li pou reflesi lor la, premierman, ki sa dimoun ki, koumadir, li resi rant dan lasam kot lerwa laba, li al trouve lerwa pe kasiet divin anba so lili? Dezieman, eski lerwa li pe mank plas pou, koumadir, li gard divin, li pe bizin kasiet anba so lili? E trwazieman, kifer li pe bizin kasiet pou, koumadir, li bwar so divin? Sa se bann foste, se bann akizasion ki zot mete lor bann gouverner mizilman, e koumsa ena ankor, par exanp, fek la, swadizan lotorite saoudienn inn anpes bann imam haram pou fer dwa pou bann Palestinien. Sa nou tande. Me kan sak khoutba pe vini, nou trouv bann imam pe res fer dwa pou bann Palestinien. Alor, ena zot labous finn ferme. Alor, bann lennmi de Lislam, zot si zot pe travay, me bann ki pa kontan, bann ki pa kontan bann gouverner mizilman, zot osi, zot travay lor sa bann kiksoz la, se invant bann foste, invant bann tas pou met lor bann gouverner mizilman, pou fer bann mizilman degout sa bann kalite dimoun la. Alor, lot pese ki enn dimoun li tom ladan ankor, kan li pe galoup deryer pese de bann gouverner, se li pou denigre sa mizilman la, oubien li pou zwe avek loner de sa mizilman la. Kan li dir konsernan sa gouverner mizilman la, tel kiksoz ki li pena dan li, li pa'nn fer, li pe zwe avek so loner, oubien li pe denigre sa dimoun la. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Zu An-Nahr, li finn dir, sertennman, zot disan, zot rises, zot loner e zot lapo, li sakre lor zot parey kouma sa zour la sakre lor zot, dan sa mwa sakre la e dan sa lavil sakre la. Alor, par sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe anpes nou pou aport ditor nou frer, par vers so disan, par pran so rises san so permision, par atak so loner oubien par aport li ditor lor so lekor. Alor, selwi ki li pe zwe avek loner d'enn gouverner mizilman, alor li pe atak so loner, li pe koz bann koze ki pena dan sa dimoun la, alor pena dout ki sa se enn pese ki li pe tom ladan. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir ankor, o selwi ki finn aksepte Lislam avek so lalang e ki iman pankor ariv ziska so leker, pa aport ditor a bann mizilman, pa dezonor bann mizilman e pa swiv de pre lavi prive de bann mizilman. Alor, sa li aplik direk. Konbien bann dimoun, zot vey sa bann gouverner mizilman la, e zot aport zot ditor. Petet li lwin, me selman atraver bann koze ki li koze, atraver bann post ki li ekrir, atraver bann social network, atraver dawa ki li fer kont sa bann la, alor li aport ditor a sa bann gouverner mizilman la. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, selwi ki li swiv de pre lavi prive de so frer mizilman, Allah subhanahu wa ta'ala pou swiv de pre so lavi prive. Twa, to pe rod bann pese, bann erer ki li pe fer dan so lavi prive, pou ena enn zour Allah subhanahu wa ta'ala pou devwal twa. Allah subhanahu wa ta'ala, li pou devwal to lavi prive, bann pese ki to finn fer. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, selwi ki Allah pou swiv so lavi prive de pre, Allah pou demaske li, mem o fon de plas ki li pe reste. Alor, get kouma enn dimoun, kan li koumans rant dan sa maladi la, get ki kantite pese li kapav fer, zis atraver sa kiksoz la. E koumsa mem, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, selwi ki lans bann parol lor enn mizilman avek lintansion dezonor li, Allah subhanahu wa ta'ala pou retenir li lor lepon de Jahannam ziska ki li sorti de seki li finn dir. Alor, ankor enn fwa, li pe koz konsernan enn gouverner mizilman, pou dezonor li, pou zwe avek so loner, pou imilie li, Allah subhanahu wa ta'ala pou pini sa dimoun la le zour di Qiyama. Alor, ki nou sipoze fer kan nou pe trouv erer de sa bann gouverner la? Selwi ki ena kapasite pou li al konsey sa bann gouverner la, li sipoze fer li. Me ou 5000, 6000 kilomet lwin de sa bann gouverner la, ki ou pou al konseye? Ki ou pou al konseye? Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, selwi ki oule donn le sultan, setadir le sef de bann mizilman, enn konsey, ki li pa donn li sa konsey la piblikman. Li pa mont lor minbar, kouma dir, "O lerwa entel," tande mem li pa tann ou, kone mem li pa konn ou, kreol mem li pa konpran. Me ki sa pou profit ou? Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, pa donn li sa konsey la piblikman, al an prive. Li dir, me ki li atrap so lame, li amenn li dan enn plas tousel. Setadir, an prive, to konsey li, e li dir, si li finn aksepte, alor se sa ki ti bizin, e si li pa finn aksepte, alor sa dimoun la, li'nn desarz so responsabilite, seki ti ena lor li vizavi so sultan. Alor, sa hadith la, se enn hadith ki otantik. Me bann ki zot malad, kouma dir, zot pa kone sa hadith la. Kouma dir, zot pa kone sa hadith la ki bizin konsey selwi ki ena lotorite, bann gouverner mizilman an prive. Abdullah ibn Abi Awfa, li dir, si le sultan li ekout twa, al dan so lakaz, inform li seki to kone. Si li ekout twa, al inform li seki to kone dan so lakaz. Si li aksepte de twa, li bon, sinon kit li parski to pa pli kone ki li. E koumsa mem, Ubaydullah ibn Khiyar, li dir, mo finn vinn kot Usama ibn Zayd e mo finn dir li, eski ou pa kapav konsey Uthman afin ki li aplik lalwa Allah lor Al-Walid? Alor Usama finn reponn li, eski to panse ki mo pa konsey li, eski to panse ki mo pa konsey li eksepte devan zot? Setadir, mo bizin vinn devan zot mem pou konsey li, lerla ki zot pou kone mo konsey li. Li dir, serman lor Allah, mo finn konsey li sekretman e mo pa oule et le premie pou ouver enn laport lemal. Alor, bann oulama, zot pa bizin fer tou dimoun kone, "Ey, to pa kone twa, tel zour mo ti al konsey tel lerwa, mo dir li tel zafer, tel zafer. Li'nn aksepte oubien li pa'nn aksepte." Bann oulama, zot pa bizin fer sa, parski zot, zot kone sunna seki ete, to al konsey selwi ki ena lotorite an prive, si li'nn aksepte, alhamdulillah, si li pa'nn aksepte, to'nn desarz to responsabilite. Alor, enn parmi bann argiman ki bann hizbi zot dir, bann salafi, zot anpes lev kont lotorite saoudienn. Me eski zot gagn kouraz pou al konsey bann ki o pouvwar? Alor, kom repons, nou dir, kan enn alim, li konsey le sef de bann mizilman, li sipoze fer li an kasiet, non pli li fer li an piblik. E apre ki li'nn fini konsey le sef, li pa sipoze, kouma dir, vinn fer enn anons, mont lor minbar, oubien tir enn lafis, "Zot kone, mo'nn al konsey entel." Alor, bazan lor la, nou pa sipoze mem kone kisannla parmi bann oulama kan inn al konsey bann lotorite. Sa premie kiksoz. Deziem, si enn alim, li pe trouv le sef de bann mizilman inn fini gagn konsey ki bizin avek enn lot alim ki vreman li dan kalib pou donn li sa konsey la, be li pa neseser revini. Lerwa, entel inn dir twa tel konsey, be mo pe vinn repet mem zafer avek twa. Lerwa, li ena letan pou perdi, to vinn repet mem zafer avek li. Sa deziem kiksoz. Trwaziem, si toutfwa bann salafi gagn per, atansion, lerwa touy zot, si zot pou al ordonn li lebien, zot ena tou drwa pou sov zot lavi. Alor, nou bann kapon, nou. Nou bann kapon, alor, lerwa pou touy nou si, kouma dir, nou pou al dir li sa. Me nou res trankil. Alor, pa lakoz sa, kouma dir, la nou koumans kritik lerwa la. Saïd ibn Jubair, li dir, mo finn demann Ibn Abbas, eski mo ordonn mo imam lebien? Alor, li reponn li, li dir, si to pe per li pou touy twa, pa ordonn li. Alor, to lavi, li pli sakre, li pli ser a twa. To pa dir li tel kiksoz, to kone li pou touy twa. Alor, res trankil. Li dir, si to ordonn li, to fer li kan to tousel avek li. To fer li kan to tousel avek li. Alor, toultan nou pou trouve bann hadith, bann oulama, bann salaf, zot tou zot ti konpran sa kiksoz la, kan pou al konsey bann ki ena lotorite, bann gouverner mizilman, bizin fer li an prive, pa fer li an piblik, parski ena pli boukou ditor dan sa kiksoz la, e li dir li, me pa tir defo de to imam. Me pa tir defo de to imam. Alor, bann frer, sa se enn ti rapel a la limier de Koran e Sunna, afin ki nou pa tom dan pese atraver pese de bann gouverner. Alor, kouma nou dir, get ki kantite pese nou finn mansione depi koumansman, kan enn dimoun li koumans nek rod pese de bann gouverner, li koumans divilge so pese, li koumans propaz so pese, li koumans fer ribat, li koumans met tas lor li, li koumans met akizasion lor li, li koumans gat so loner, li koumans fer boukou bann lezot pese atraver sa kiksoz la kan li finn kit Koran e Sunna. Alor, sa se osi enn konsey a bann frer ki zot finn tom dan sa pese la, zot finn ena sa maladi la dan zot, zot pa kapav reste san ki zot koz pese de bann gouverner. Alor, arete avek sa kiksoz la toutswit e demann tawba avek Allah subhanahu wa ta'ala. E enn parmi bann pwin ankor ki nou'nn rate, se ena, li enn sel kou, kan gouverner entel pe fer tel pese, li finn vinn kafir. Linn fini vinn kafir. Alor, sa se enn lot pese ankor ki boukou grav. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, si enn dimoun li dir so frer, "O kafir," se koumsi li finn asasinn li. Koumadir to'nn vers so disan. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou kone, si nou tret nou frer de kafir, se koumsi nou'nn vers nou disan, koumadir nou'nn touy sa dimoun la. E pena dout ki touy enn mizilman, se pa enn kiksoz ki sinp, se enn kiksoz ki bien grav dan Lislam. E an verite, kan nou pe tret enn mizilman de kafir, an dot mo ki nou pe dir, be to pe rant dan lanfer. To pe rant dan lanfer parski se bann koufar ki zot destinasion pou lanfer. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir ankor, ninport ki dimoun li dir a so frer, "O kafir," sa kouf la, li retourn a enn ant le de. Si li kouma li finn dir, kouf la, li al ver sa deziem dimoun la, sinon li retourn lor limem. Sinon, li retourn lor limem. Sa takfir ki li'nn fer la, si sa dimoun la pa merit li, li port lor tomem. Alor, se enn kiksoz ki grav. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir ninport kan enn dimoun li lans fousouk oubien kouf lor enn lot, sa kiksoz la, li retourn ver limem, si so konpagnon li pa kouma li finn lans li. Alor, selwi ki inzisteman, li pe tret enn gouverner mizilman de kafir, sa li pou retourn lor limem. Kouma ena sertin, lakoz lerwa inn ser lame avek prezidan kafir, li fini kafir. Lakoz lerwa inn permet sipa tel kafir pou rant dan Makka oubien dan Madina, lerwa vinn kafir. Lakoz sertin bann pese. Alor kouma nou kone, lakoz pese, enn dimoun li pa vinn kafir. Lakoz pese, enn dimoun li pa vinn kafir. E takfir, li ena so bann kondision. Li ena so bann kondision ki bizin respekte. Nou, bann ti dimoun, nou pa kapav fer takfir. E sa, se enn kiksoz ki li konsern bann oulama. Alor, enn mizilman ki li konpran sa kiksoz la, li pa pou arive mem sa degre la, kan li pe trouv tou sa bann pese seki ena la. Alor, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki li gid nou bann gouverner mizilman, li fer zot vinn bann meyer mizilman, li ed nou bann frer, nou bann ser, pou ki zot pran kont zot pese, al demann pardon, al demann istighfar, olie ki, koumadir, nou pe rode lerwa intel, prins intel, prezidan intel, ki pese li finn fer, pena dout ki sa, li pou boukou pli efikas, boukou pli benefik pou nou, lezour di Qiyama ki, koumadir, nou pou al rod pese de nou frer, e ki Allah subhanahu wa ta'ala, li ed nou pou nou trouv nou bann erer, e nou arete avek nou bann erer, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pardonn nou nou bann erer, e li met nou dan Jannatul Firdaus. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.